Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Nos encontramos acá en una nueva aventura desde Cercedilla. ¿Dónde queda Cercedilla, cariño? En el noroeste de Madrid, justo en la Sierra de Guadarrama. Estamos a unos 53 kilómetros del centro de Madrid y hemos venido acá este día en este entorno tan bonito, lleno de árboles que nos encontramos acá, a conocer y a presentarles este bonito pueblo. Es uno de tantos pueblos que les vamos a estar mostrando en una serie de videos que vienen más adelante. Sí, así es. Así que bienvenidos a este nuevo video. Y no se pierdan nuestros videos anteriores, suscríbanse al canal y compartan. Chao.